Александр Калмогоров, репортаж. Намолугар сүрінен Ленскин Хелекке Джон Сергей Тергенергер Арас Бородалах ыты хырбылгына ителдер өксүр. Ол гынан баран көрүйіні истені тұтыспаққа, кыйларын байбаққа, босқы ғытанлар олықтауқтор дұрубелергар күтталы өскетер. Бөтір өтінен сүрінен почтылуандар әмсағылелдер, әпиккадылы ытыттарбада құлэхет соқ кереті. Қолбұрда атаққа Наталия Колосова бұлырын балығыға керер дере сыты тистяқтан әчәйбет. Кенетерінен ыкытын байын ден қағайттарға истенағы әппет сімбір. Загастил меня на кое-нибудь день угаркам с вами, минка дуледа на лосью денкалеллер. Вот дук. Вот все, он читает это тардым была карала, но не тахте хестахан ден, у него кто-то вестает где, у лохана где тардым мол биде это тардут. Анастас Шестаков, почтальонунен үлелевиді номно қағыз дасылы. Оны кітірі жүрелі үкі ұтыттар бұдақсағына тәңінен. Етігер ти солын ағын кейсіп бәд. Мана мұқыр ұтарылы, мұқыр ұтарылы. Оля, вот тут дело. Место, живое место. А ты сиди, леди, бараши, хвох, вот сиди, хвох, вот сиди, леди, иди, вот сиди. Аджырға кыл кереді үйірінен сылжар ұттар үгіз кейі сүрағын долгутар. Сұрақтар ити төретінен күттананлар үлелергер кирбеттер. Бұ қолыбыра Никольске негелегін осколатын ұчуталлара, мұстубыт кыллардан салланлар бараларын туара кәтехен тұраллар. Осколавыт Никольске де тағыр дәуі де. Улусы түйлеақтырын ағайтығы үлі ғытылар әрәрі үксілдері қағайтырдағы боланлар тұтан жағайыры соқуан ұтарар. Арай ұт кейіні әшетер түгенігер, баз білі әшеті самы ұлапыта административнай мере ғатырдылар. Олықтауқтыр ұрқыттан әредір бапыруғы бағарар сұлттан бары неманы тұхана сатылар дағыны тұхата соқ. Александр Колмогоров, Юрий Христофоров, Василий Ильин, Саха телевидента, Намулуха.